Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja Ogostor 26 tarík, 2026. ARN News Channelor torfóttu añí onorar bái Solman. Ruáingar uore jenosaid óiye dé aijja 9 bosór. Arkan raijjor mazé zedúkkun hátiyar dóijje dé dhai asé, zedúkkun enkelabi dhai ókkol militerir hélaf asé, un bekkúnottu hár uggúa siyasi dhaiyottu Ruáingar óiye dé zulúm yíanor bisar soónnan nahayót zoruri bóli IIMMor zimmadar Nikolas Konjome hoiyé. E Bormár mazé asé dé militerir hélaf hátiyar dóijje dé enkelabi dhai ar siyasi dhai ókkole Ruáingar fokke insáf nosár en hoilé, tará yó e militeri Ruáingar uore zulúm goijjé dé yíanor uore ekmot néki bóli hoiyóre sual tuillé. Jenosaid óiye dé Arkan raijjot, ar Ruáinga tákito dé yó Arkan raijjot. Ehón zaga híyanottú militeri córi zaiyóre Mog bagiye kobza goijjé. Lekin tará yó honó ottót Ruáingar lai jenosaid goijjé dé híyanor insáf saibó to duror hotá, taráttu honó ekkán awasó no nole. E 9 bosór baade aiyóre tará uldha Indu accót maijjé bóli hoiyóre insáf saá cúru goijjé. Indu hoó dé híin ki Mog né? Indu hoó dé híin Ruáingar nosolot foijjé. Induré yó jenosaid goijjé, Ruáingaré yó jenosaid goijjé, Musolmanoré yó jenosaid goijjé. Eçé bútore Ruáingalla no, alok gorí Indullai insáf sár en hoilé, ódode Arkan raijjor mazé asé dé Mog ókkol, Mogor siyasi dhai ókkol, e militeri zulúm goijjé dé yíanor uore ekmot dé híyan dahá za. Arkan raijjor mazé asé dé Mog ókkol, Mogor siyasi dhai ókkol, enkelabi dhai ókkol, bekkúne militeri Ruáingar uore zulúm. Kemp 16 bolok A 6 lombor mazé 8 APBnor torfóttu obiyan uggúa solaiyé dé híbar mazé Ruáinga zonoré uggúa fóri guli loiyóre dóri faijjé bóli 8 APBnor torfóttu zahir goijjé. Dóra háiye dé ítar nam Salamatullah. Ehónor thaimor mazé rifuzi kemor mazé gulir dhai ókkol, yabar dhai ókkol, bodmaci goré dé dhai ókkole am Ruáinga ólore dhor lagaibálla, ítarar ham goríbálla bóli rifuzi kemor zaga ba zagar mazé endilla hátiyar loiyóre gúrafira goré dé. Endilla hámica dórat asé. Baáze baáze zagar mazé endilla alim diyóre, guli diyóre, yaba teblet diyóre dóra de endilla asé. Lekin iín kúb hom. E dolor namor mazé hátiyar loi, yaba teblet loi ledar fedar goré de endilla beci issá hámica dóra hát táke. Rifuzi kemor mazé hodún hóra táke solodde manúic ókkol, edún guli loiyóre, yaba teblet loiyóre, edíkin baáduri kiyólla dahódde? Tuáñra e guli raikká de manúic ókkol, tuáñrattu dhahati goríbar, maincóre húmki dibar erada no tákile, rifuzi kemor mazé sarifíkkattu hefazot asé, eçé tuáñrattu guli kiyólla raká foredde? Eçé rifuzi kemor bútore guli rakón mani tuáñra dhahati goró. Ki ar Falonghalir Sultan memborottu 6,70,000 yaba teblet faiyé bóli hóborot uçí aiccé. E yaba teblet ún Falonghalir Diudir elakattu dóijje. E yaba teblet híinor mamalar mazé e Falonghalir Sultan membor hoó de híba cámil asé de híyan BJPr torfóttu hoiyé. E Falonghali zaga híyanottu beci issá yaba teblet gole. Hár uggúa yabar salanor mazé héndilla membor ókkol, neta keta ókkol, dhahait ókkolor bol loiyóre yaba teblet ókkol Bangladecor mazé gole. Héttu kissú yaba teblet ókkol kemor loi taallukat rakíyore kemot raké. Ei rifuzir kemor mazé raké de íinor zoriya ar endilla Ruáinga ókkol involve táke de yíanor zoriya. Hámica Ruáingaye goré bóli hoiyóre nam uçé. Endilla yaba besa kinar thiañr laf há de hámica gerami ókkole, membor ókkole, endilla neta keta ókkole. Lekin elzam uçíte hámica endilla Ruáinga thíyar uçé. Ei yaba besa kinar thiañ loiyóre takotwar bonedde Mog bagi, elzam uçédde Ruáingar matát. Zulúm hádde Ruáinga ókkole. Ei rifuzi kemor bútore 12 lak Ruáinga asé de héçe bútottu becóttu 200 manúic ei yabar hás hamor mazé cámil asé de. Lekin Bangladecor elakai maincór nozoriyat mazé niforoti foida ódde 12 lak Ruáingar. Hákikot yían honókiye no dekér. Ótolla Ruáinga thíyottu ekkán zimmadari boinná de ehón. Rifuzi kemor bútore endilla yabar ham goré de hákikot hóbor zanilé, ínor hóbor Bangladecor hókumotoré doón sa. Rifuzi kemor mazé ezzonó endilla Ruáingar nam hóraf óde, Ruáingar namoré borbad gorí féla de, endilla hátiyaror dhai ókkol, hátiyar biyari ókkol, yaba biyari ókkol, ezzonó no tákon sa. Héndilla táki no fare fán, endilla mouka kule Ruáingattu miliyóre bari.